Di e aumento di e reparatietoeslag cu ta locual cu a aumenta e pensioen recientemente cu ne di 250 florin, cu ta algo cu a costa mas o menos 95 miyon florin, cu ta placa cu nos a laga di surplus. Ke men mi ta contento cu el a wordo usa pa pensionadonan, manera m'a bisa señor Eman dia cu mi a haci traspaso di gobierno, m'a crea fondo, nos a laga espacio financiero, e placa a wordo traha pa duna pueblo. Tanten bo ta duna pueblo placa bek, bo no haya problema cu mi. Den momento cu bo cuminsa haci cos straño cu e placa, bo ta bay hoy problema cu mi. Y den caso cu nos pensionadonan a haya 250 florin, nos ta contento cu e placa cu nos a traha asina duro pa crea awor usa pa yuda nos pensionadonan. Locual cu honestamente ta poco preocupante si ta e hecho cu gobierno no ta dunando informacion. Cu el a costa e aña aki na 95 miyon, no tin placa pe no ta problema. Pero pa otro aña ya e ta bay costa casi 30 miyon extra. Anto ora di unda 30 miyon aki ta bay sali, ki sorpresa mas e gobierno aki tin scondi pa nos, cu no ta dunando nos informacion? Pues esey tambe ta algo cu nos tin cu bay mira, ta con ta haci esaki, pasobra ya nan a gasta tur e surplus caba na diferente cos, ke men mi ta hopi preocupa pa continuidad di e aumento di pensioen aki na pa otro aña y aña despues tambe. Esey ta un punto. Mi a bisa tambe cu e ta un hecho cu Aruba tin mas pensionado, nos hendenan ta bibando mas largo, calidad di bida mas miho. Esey ta pone cu cada decision cu bo tuma, cu ta concerni nos pensionado, bo tin cu pensa hopi bon na largo plazo. Y p'esey, nos mannan ta hopi mara, vooral tempo cu cos ta dificil na Aruba.